The Peruvian Coastal Spanish Dialect. Español peruano costeño. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Hola, habla. ¿Cómo estás? ¿Cómo vas? ¿Cómo andas? Bien, ¿y tú? Buenos días. Buenas tardes. Buenas noches. Nos vemos. Adiós. Chao. Gracias. De nada. Por favor. Sí. No. Words and phrases. Huevón. Huevón. Choclo. Carro. Ají. Polo. Canchita. Casaca. Medias. Quitarse. Llevo. Jalo. No jodas. Joda. Joder. Quemar. Cagarse de risa. Sample text. De acuerdo a antiguos artículos españoles, el área de Lima fue una vez llamada Ichma por sus habitantes originales. Sin embargo, incluso antes de la ocupación inca del área en el siglo XV, un famoso oráculo en el valle de Rímac fue conocido por sus visitantes como Limac, que significa hablador en el quechua costeño, el cual fue el idioma primario antes de la llegada de los españoles. Este oráculo fue eventualmente destruido por los españoles y reemplazado por una iglesia, pero el nombre persistió. Las crónicas muestran a Limac reemplazando a Ichma como el nombre común del área. The Wren. El siete colores. El siete colores solía tener su nido en la cochera. Una vez los más grandes salieron a volar, querían conseguir algo para los más jóvenes y habían dejado a los chicos solos. Luego de un rato el papá siete colores vuelve a casa. ¿Qué ha pasado acá? Él dice. ¿Quién los hirió, niños? Se ven todos asustados. Oh papá, ellos dicen. Un loco grande acababa de venir. Se veía tan feroz y horrible. Se puso a mirar en el sonido con sus ojos grandes. No asustó tanto. ¿A dónde se fue? Bueno, ellos dicen, se fue por allá. Espera, el papá siete colores dice. Iré por él. No se preocupen, niños. Ahora lo agarro. Luego, él vuela tras él. Cuando anda por la curva, es el león que camina solo por ahí. Pero el siete colores no está asustado. Se pone en la espalda del león y lo empieza a regañar. ¿Qué fue? ¿Por qué vienes a mi casa? Él dice. Y asustar a mis niños. El león no le hace caso y sigue caminando. Eso hace que el pequeño boca suelta lo regañe más ferozmente. No tienes nada que hacer acá, te digo. Y si vuelves, él dice, bueno, vas a ver. La verdad no lo quiero hacer, dice, y finalmente levanta una de sus alas, pero en una rompería tu espalda con mi pierna. Entonces vuela de vuelta a su nido. Listo, niños, dice. Le enseñó una lección. No volverá.